Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Richard Chimwendo Banda, Secretary General of the Malawi Congress Party and Minister of Local Government, Unity and Culture, all the members of the National Executive Committee here present, all the cabinet and deputy ministers here present, Honorable Augustine Chidzanja, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Lake Shore, and all the members of the Regional Committee here present, all the shadow members of Parliament here present, or shall I say all the candidates for Parliament here present, all the councillors here present, Senior Chief Maganga, and all the traditional leaders here present, the Reverend Didi Kalulu, officiating clergy, and all the religious leaders here present, alendo wonse oyitanidwa, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, kachidzulo kano moni nonse. Koma ukungana kotereku pano pa Salima yoye Salima sosafuna kuphweketsa bali kwacha tsono wena sadziwa atu tikamanena kuti gemu iyi ndiwadi antoliro isaizi yake ni imei. Tsono Salima yonse kwangwirizana kuti tibwere pano mpafupi mepo amayi ndi abambo lero atsala masiku 4 atsala masiku angati atsala masiku 4 kuti voti yanu inditume yopitiriza kumanga msewu wa M1 ute, wa M5 ute, atsala masiku 4 okha kuti voti yanu inditume ntchito yopitiriza kumanga project yopopa madzi ku Lake Malawi kuti makomo a anthu okwana 1.5 million kuno ku Salima, ku Lilongwe, ku Dowa apeze madzi aukhondo miyezi 6 yobwerayi. Atsala masiku 4 kuti voti yanu intume ntchito yopitiriza kupatsani fetereza wa 15,000 kwacha patumba kuti anthu omwe akumadulitsa fetereza kamba kofuna kunditukwana kapena muzitukwana Chakwera achite manyazi. Tikuti atsala masiku 4 kuti voti yanu itumenso ntchito yopitiriza kugula masitima atsopano pa nyanja omwe ndakambirana nawo kale aboma la ku Germany chaka chatha
atsala masiku 4 okha kuti voti yanu itumenso ntchito yopitiriza kugawa chimanga kwa inu amene njala yakupwetekani. Chifukwa cha ng'amba yomwe inaononga minda yanu. Atsala masiku 4 basi kuti voti yanu itumenso ntchito yopitiriza kuwateteza abale athu achalubino omwe akhala mwamtendere zaka 5 zimenezi ine ndakhala purezidenti. Ikuti masiku atsalanga abambo ndi amayi, anyamata ndi atsikana, atsala masiku 4 okha kuti voti yanu itumenso kupitiriza ntchito yopereka ndalama kwa ana anu aku yunivesite, omwenso kuyambira mwezi wa Mawawu nawakozera kuti pamwamba pa ndalamayo azilandiranso laptop yopita nayo ku yunivesite. Atsala masiku 4 okha kuti voti yanu itumenso kupitiriza ntchito yolimbana ndi anthu omwe amakutsamwitsani program kapena amatsamwitsa programu yomabweretsa mafuta, fetereza, shuga ndi simenti wochipa ndi cholinga choti boma langa ligwe libwerepo lina loti lizidzapanganso zinthu mwachinyengo momangokopera anthu ena wochepa. Atsala masiku 4 okha kuti voti yanu itumenso kupitiriza ntchito yokweza mafumu athu mosasankha chigawo, omwe m'mbuyomu amangomanidwa mswahala chifukwa chochokera chigawo chosiyana ndi anthu odana nafe. Atsala masiku 4 okha basi kuti voti yanu itumenso kupitiriza ntchito yokaniza anthu andale kuti aziyendetsa zisankho pogwiritsa ntchito TPEX kuti azilowa mboma mobera. Atsala masiku 4 okha kuti voti yanu itumenso kupitiriza ntchito yochotsa anthu m'mipando akapezeka kuti akukuberani ndalama. Atsala masiku 4 okha kuti voti yanu itumenso kudzutsa njanji, kuyala misewu, kumanga mastadium ndi kukonza mabiriji molimba kuti adzakhale mpaka kalekale. Kodi noti kwatsala masiku anga? Abambo ndi amayi, anyamata ndi atsikana, atsala masiku 4 okha kuti voti yanu itumenso kupitiriza ntchito yogawa ngongole za NIF kuti muyambe ndi kugulitsa mabizinesi wanu. Chifukwa kuyambira mwezi wa Mawawu NIF yomwe yagawa ngongole kwa anthu 350,000 isanduka ano kukhala banki, ndipo ikasanduka kukhala banki achinyamata ndi azimayi okwana 1 million ayamba kulandira mpamba wa 1 million kwacha kuyambira mwezi wa Mawawu. Pamene NIF tikuyisandutsa kukhala banki ipereka mpamba wa 10 million kwacha kwa anthu okwana 10,000
kuti akulitse mabizinesi yawo kuyambira mwezi womwe wa Mawawo. Pamene NIF likuyisandutsa kukhala banki, titsegula tsogolo account ya mwana wobadwa aliyense. Kuti inu azimayi mwana wanu timuyikire 500,000 kwacha nkumsungira mpaka adzakwane zaka 18. Nkupeza kuti tamchulukitsira ndalamayo kukhala mamiliyoni oyambira bizinesi kapena kupangira zinthu zina za sukulu yapamwamba kumene akuyenera kupita. Nati kwatsala masiku anga? Masiku 4 amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana ndi amene batsala. Okuti 4 muchedwa angokhala 3 kuyambira masiku ali kuchitseko. Tufuna kuti chuma chanu chiyambe kuchuluka ngati voti yanu ndi yomwe nditumenso ine kupitiriza kukonza migodi kuti ndalama yochokera ku miyala yathu ikidwe ku Sovereign Wealth Fund, komwe boma lilonse lidakhale ndi development account yomangira zitukuko, kuphatikizapo zitukuko za kuno ku Salima. Atsala masiku 4 potili kwawerenga dzuwali kuti achinyamata mukhale vice president wa dziko lino, chifukwa mnyamata mzanu uja ochukumitsa zinthu kuti inu musiye kuponderezedwa ndi anthu odzikonda, komanso kuti inu achinyamata okwana 3 million mupeze ntchito zosiyanasiyana. Zikubeba ba? Ziko. Zikomo. Koditi kuti kwatsala masiku angati 4 lolu basi. Ndiye wina asakupambonezeni yayi. Wina asakuzondotseni. Tekuti wina asakuphonyetseni penate. Tiyeni tikavore mwa unyinji tipiritse chitukuko chanu patsogolo. Uyu amanipura dala kuyesa kuti ine ndibwezera ndewo sinidziwa ndewo. Mota angokhala kuti masiku athakale. Uyu ndimafuna kuti ine nditachita naye debate ndi mtsogoleri wa DPP yo.
Kapera. Koma masiku atsalawa musalole kuti wina wa njiru achite zimene amachita mafuwa awo tayathelelero pyaipya. Ndewo yayi mtopola yayi wena angofuna kuphadzani chiri m'manja mwanumo. Sungani mtendere, londolani mtendere nali yense. Tiyeni tonse tilemekezane. Tamvana kodi? Ambuye akudalitseni nonse koma agogo yawa ansanamalize. Nanga ukhala mfumu, ukhala mlaliki, ukhala upembedzera, ukhala zonse akadankhalanso wachipani. Ndi amanena kuti ine simbisa yaye. Chifukwa kwawoku kuchitika soza mphamvu. Ngakhala manuza za msewu uja koma malo aja mwapereka kuti boma ligule 52 hectares. Nkumangapo hotela, umangapo nyumba zokhala anthu, nkumangapo golf course yoti tizizachita ndi wena maiko wena kuno kwathu. Ndiye kuti kwa maganga kwasandukanso kamzinda kenakenanso. Salima to anakonza ndakuwuzani. Nanga mbodza ngati? Ndiye pa 16 tu ni mtondo. Wade? Mori mkapanga soma sideki? Mkaporera ntaona manjao ntaona. Ngasi mdalembedza naye. Chifukwa rosa manchira phokoso ukudziwa kuti chako palibe. Kaponyeni voti yo. Nyimbo yo tiimbere leta. Iferakondwa basa Ambuye akudalitseni nonse zikomo. Pitani mukadayera zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.